gawo limene la UAE akupanga supply mafuta kuma iko angapo munomo mu Africa, ndipo palibe chovuta chimene chikuchitika m'mayiko menemu. Njira zolipira mafutawa zikumakhala zosiyanasiyana. Njira zina zikumakhala kugwiritsa ntchito ndalama ya mayiko amenewo. Mayiko mwina akumalipira ndi ma commodities amene dzikolo limapanga produce. Mai Maulidi mafunso kuti kodi mtsogoleri wa dziko lino akudziwa za njira zimenezi. Ine ndiyankhe motere kuti sinanga ofesi ya president wa dziko ndi ofesi yayikulu ya dziko lino. Ifunso limeneli lifunikira kuti inuyo mwafunse amaofesi imeneyi ya president ya dziko lino. Iwo ndiwokonzeka kuti akuyankhani funso limeneli. Mwafunsa funso lachiwiri kuti kodi pa single source ma volume amene munapanga propose anali amtundu wanji. Mu ma documents amene anatuluka mu mapepala a mchezo ndiyesa panadzatulukanso document imene inali imakhala confidential, kalata imene kuti isamangotuluka pakati pa NOCMA ndi APPDA, pamene NOCMA amafotokozera APPDA za ma volume amene akufunika mdziko muno. Mu kalata imeneyi tinafotokoza bwino lomwe kuti mafuta amene akubwera mu njira iyi ya open tender adzakhala mochuluka chonchi. Mukalata amenemo tinafotokozanso kuti chifukwa choti mafuta ena akhala akubwera mu single source pafunikira kuti ma volumes ake akhale motere. Titapatsa iwo APPDA anatipempha kuti tafotokozere manambazi wabwinobwino, ndifo ife tinapanganso clarify. Ndi pamene iwo APPDA anapereka chigamulo chawo chimene ananena kuti padakali pano musapitirize kusaina contract imeneyi. Contract iyo panalibe. Iwo ananena kuti tipitirize makamaka kufuna kuti tipeze otigulitsa mafuta kuti adzalipira m'makwacha. Iwo izozo APPDA anatsimikiza. Ndi zimene tikupanga ife, tikupanga zimene zavomerezedwa ndi APPDA ndi AMELA. Ndipo atapereka chigamulo la APPDA tinalemberanso kalata yotsimikiza kuti iwo atitsimikizire chiganizo, ndipo anatsimikiza chiganizochi. Pa ndondomeko imene kutsatidwa ndi a Ministry of Transport ndi a Jet Global amene akuwathandiza kuti abweretse mafuta awa ku refinery, mokupemphani kuti bwanji funso limeneli mutadikira pang'ono iwo wa ku Ministry of Transport akufotokozereni. Koma ifeyo atatipeza Ministry of Transport, iwo abwera kwa ife ngati pati ya due diligence, pati ya ndondomeko, pati yotsatira malamulo. Ndi chifukwa chake ifeyo NOCMA tinapita konko kukafotokozera kuti mubweretsa mafuta amenewa njira imene mutsate ndi kufuna chilolezo chimene adzakupatseni AMELA. Akakupatsani chilolezo chimenecho ndi pamene tidzasaine ubale pakati pa ifeyo a NOCMA ndi Ministry of Transport. Ndiye ndikhulupiriranso kuti iwowo a Ministry of Transport ali okonzeka kufotokozera inuyo atolankhani za ma processes awo mene anakozera. Ine ndithokoze kwambiri ndipo ndipereke mai baki kwa alikambali. Zikomo kwambiri asiwo chifukwa choyankha mafunso amenewo. Ndikukhulupirira kuti anzathu atolankhani akhutira ndithu ndi mayankho amenewo. Ndimati ndithokoze kwambiri anzanga atolankhani.